Сӕрдыгон рӕстӕг сарӕх вӕййынц интернеты тыгъдады цы сайттӕ ис, уыдоны руаджы ӕфсӕнвӕндагон ӕмӕ авиабилеттӕ балхӕныны хъуыддагимӕ баст фӕлывд митӕ. Рӕдаузӕрдӕ адӕм арӕх ӕрцӕуынц сайд, фыдбылызгӕнджытӕ сӕхиуыл баууӕндын кӕнынц цӕрджыты, зӕрдӕ сын бавӕрынц ӕнӕзӕрдӕхудт ӕргътӕй. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй билеттӕ ӕлхӕнгӕйӕ, картӕтӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ электрон чыссӕтӕм кӕнӕ та фӕсарӕйнаг банктӕм ӕрвитгӕйӕ уой къӕрцхъусдӕр. Ӕнӕмӕнг хъӕуы авиакуыстуатмӕ бадзурын ӕмӕ сбӕлвырд кӕнын, цы рӕстӕг балц кӕнут, уый ӕмӕ ма билеттӕ самал кӕнын ис ӕви нӕй, уый дӕр. Ӕппӕт уыцы домӕнтӕ хынцгӕйӕ уӕ улӕфты рӕстӕг ӕнӕмӕтӕй арвитдзыстут. Уважаемые граждане, выбирайте только проверенные и официальные сайты авиа- и железнодорожных компаний. Перед покупкой билета внимательно почитайте отзывы о данной организации, изучите название сайта и адрес ссылки. С осторожностью относитесь к привлекающим внимание броским заголовкам, специальным предложениям и низким ценам. Именно такими уловками и пользуются мошенники, завлекая покупателей.